Ik ha keazen foar it fers De Citadel fan Douwe Tamminga, omdat ik it in prachtich fers fyn. It wie ien fan de earste fersen dy't we mei ús treflike learaar Jan de Jong, dy't we destiids op de kweekskoalle hienen, dat we dit fers sa yngeand behannele ha. En earst begripe je it net iens sa goed, tink je, no, wat in dreech fers, mar doe't we it goed útlein krigen, fûn ik it wat langer wat moaier. En tocht ik al hiel gau, dat fers wol ik út de holle leare. En dat ha ik dien en ik ha der myn libben lang wille fan hân. Nea sloech it waarme, reabekape ljocht mei lytsumer en kliener bemanteling om dy, it memmich wêzen, bûgd oer it miel dat tusken de iensumheid fan ús tegearre wêzen reeskikt stie. Nea tagediener tape in frouwehân it yngoed drinken mei sok ûnrimpen en stil skinken oer yn de glêzen fan gemiensumheid. Lea, it wurdt bitter tinken. Bûtendoarren benuttiget de hjerst de roazebêden, spint er de paden ticht. En úttsjinne sinke de pompeblêden yn de grêften fan it ferjit. Ûnkearber en âld barren. En tusken ús is it sêft brekken fan it ljocht yn ien inkele romer. En yn it lims en de biennen hêften fan it tafelreau op it wyt lekken, lyts en faai fjild fan krêften. Ek as ienris dy earmen lomer wurde en de kraften fan ús kinnen leechskonken lizze ûnder strewellen, dan noch sil dizze lytse sitadel in lêste festing ús wêze dy't ûnnimber is by it stoarmrinnen fan novimber. It is ek sa mei in gedicht dat je dan sa linkenderwize sa eigen is, dat je dat ek brûke as der yn je eigen libben fan dy drege dingen foarfalle. By my bygelyks, doe't ik myn leave Jelte misse moast. En dat je dan yn de rin fan dy tiid yn 't sin komme de krêftige rigels Lea, it wurdt bitter tinken. Bûtendoarren benuttiget de hjerst de roazebêden, spint er de paden ticht. En sa giet it faak mei sa'n juwiel dat je je eigen makke ha, dat je dat hieltyd wer tsjinkomme en dat je der hieltyd fierder mei kinne.